Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ng ma. Dèní tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cing we lvngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 8 tut 21 ciq kèní 30 ciq vdòng taq kèní íe. Vrá tiqkvt Yesuí angmaq svng, ngà nø døngv̄me, namaqí nø ngà èláshà we ínìgø, namaq nø namaq mvrà taq èshì longnønge. Ngà døngv̄m yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng a lò we. Wervtnø Yuda vsvngrìí nø ngà døngv̄m yv́ng svng namaqí dí mèlúnnøng wa kà nø, ang nø shvtshìlv́m dv́nshì rvtnø wae ma wae. Wervt Yesuí angmaq svng, namaq nø pv̀ngtø̀m kèní èínønge, ngà nø taqlvp kèní ǿngàe, namaq nø rvgaq yalòng kèní èínønge. Wervtnø ngàí namaq svng, namaq mvrà taq namaq èshì lóngnønge vl bǿshà. Kadø íe wani, ngà nø Kristu wepè ǿngà we svng mèkv́mshà kvtkèní nø, namaq nø namaq mvrà taq èshì longnønge a lò we. Wervtnø ang svng angmaqí, íni nà nø kagǿ èí ma a lò we. Yesuí angmaq svng, ngàí nv̀mlvt kèní namaq svng dvtá bǿshà pè wepèní ǿngàe. Ngà nø namaq svng shønlv́m nvng dvralv́m mvme pv̀n vdánge. Iwe ngà svng dèzá dv̀ngà pè nø kv́mv́m daq pè í nø, ang yv́ng kèní tángò dv́ngte wa ngàí rvgaq tø̀m svng dvtángò we íe a lò we. Inìgø Yesuí angpè dang shø̀nò we svng angmaqí mvcíngò. Tá bǿshà we mòngkà taq kàngpè shø̀n we nø, namaq nø pv̀ngtø̀m cèrì èínønge, rvgaq tø̀m kèní èínønge, ngà mv̀ng nø taqlvp kèní ǿngàe wa shø̀ne. Tá bǿshà we mòngkà taq Kristuí shø̀nò kà svng vsvng rìí táò nìgø mvcíngò. Kadv́ngte shø̀nò nìgø cínglv́m rvzaqe. Wervt gvrayò gvcvt nvng vsvng rìò gvcvt shǿn mvtǿmshì dv́ngte vsháí we shá lúnshìe. Yesu Kristu nøngmaq mvrà rvt dvshá kv̀mshì nø shì yv̀ngì we tvrà svng nøngmaq gǿ vrà mì dvdà mì nø gvray tvrà taq shvdø̀ngshìlv́m dvzaqshì ràe wvng nø nònggùn pì mvyønge. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvyv́ng gvray mòngsø wvng laq. Eden kulwang vdòng taq Adam Ewa ní svng gvray pè ang wurì pv̀ng nø shvl yv̀ngà. Pàgø nøtshì mvrà ang pòngbàng vdòng taq kø̀mzøp we svng zàcè lvpat í yv̀ng. Gvray pè ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yv̀ngà gø Satan pè yùmkà svng mvp nø ni vtō yv̀ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwv̀n mvrà dv̀nzø̀ng nø gvray nvng vsvr we vsvng í yv̀ngì. Pvlacè shì yv̀ngì we svng rì dvpvt shvngnøt mvpè angcè lòng zàbe dvdì vnà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m dvshá dvrè angshì kv́ng nø vshø̀m mì taq zø̀ lóngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. ang dvrá svng cv̀nlv́m dvkvm yà ngà gø, Satan pè yùngkà svng mv̀mnøt ni vtō yà ngà. Welòng rvtø̀ kèní shìwvt mvrà dv̀nzøng nø, Gvray nvng vsvr we vsvng í yà ngì. Pvlacè shìá mì we svng rì dvpvt, shóngnøt mvpè angcè lòngzà pè dø dì yà ngà. Wurgáng tø̀ng mvdv̀m gvsà dvrè, angshì kv́m nø vshø̀m mì taq zø̀n lú ngì. Vlø̀m rá mvvl we rvgaq tø̀m svng dvpvt, chutchv̀ng tvrà kang Yesuí wa bǿà. Zùnpè Yesu svng kv́m vsvng wa, gønshaq dvtut jejú lúne èkv́m rá. Dvgvt tvrà mvvl muqlàng chø̀m tuq lúnlv́m, chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu íe. Chutchv̀ng tvrà kangpè Yesu angwà. Rvtø̀ taq nø døngku dvngnvng ceng we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá deni døngku nvng ceng dø dvmv́n mvyǿng we nø shóngnøt mvré zā we kà shø̀ nì wa we kàgo taqkèní dvmv̀n daqnge. Lv̀ngpv̀ng yv́ng vrū we kàrurì svng nàí èshø̀ nò ma wa nø dèdvmshì vsvng kaq màshvla dø mèshø̀n ni, kà zaqzaq wa mèshø̀n ni, shóngnøt màvl we mvíni màshvla we kà shø̀n mvdá, vsvng kaq màpǿ dø mèshø̀n ni, númtuqtuq kà shǿn nà yáshì, mvgvm màshvla we kà shø̀ nì kvt nø vsvng kaq nøt mvzà wá màshvla wervtnø nà taqø vjú màvl dø vsvng dvpvt gø vjú màvl we íe. Kadø vjú màvl ma wa nìnø tiqdv́ng vsvng kaq nøt zá dèzá rò we nø tiqchø̀m vsvng rì gø shvraqshìlv́m í nø nøt dvshàlv́m gø í ràe. Wekvt nøngmaq nø taqsvng taqle nøt byolv́m màvl dø nøt dvshà nø nøt zàlv́m í ràe. Wervtnø vdè dvpvt vjú màvl ni vsvng dvpvt gø vjú màvl we í rvt kà shø̀ nì we taq vyáshàì. Lv̀mboq tiq gǿí nà svng màshvla dø shø̀n rà nì nà nøt taq byolv́m màvl vsvng kaq màshvla dø shø̀ nì kvt nø shvraqshìlv́m gø vl dø shv̀mná rílv́m gø v̄le. Tiqkvt kvt kà zaqzaq waí vdè lv̀mboqrì kaq kà shø̀ nì dvgvp angmaq taqkèní kà shvlá shø̀n rà kvt nø vdè nø shvraqshì nø nøt yòlv́m wa íe. Wervtnø kà zaqzaq wa shø̀ nì we nø pà vjú gø màvl kà nìmcèí shø̀n shvmùnshàì. Ngàí shǿn vléng yà ngà we taqkèní nònggùn tiq lòng lú nòe. Wervtø̀ nø ngà lv̀ngré lvpvtcè wa ǿngàe. Vsvng kaq màshvla dø shø̀n yà ngà we kà svng màdvdvmò. Ang nø ngà mvdv̀m vsvk te we tiq gǿ íe. Iwe ang ngà svng shø̀n we kà nø kà nìmcèí shø̀n we ngàí táng bǿngà kvt ngà nøt mvbyong bǿngà. Ang nø ngà svng nàshø̀n bǿì we kàrì taq nøtshø̀m nø dvbù we lún bǿà ma wae. Ang vtv́nshì we kà svng tv́ng bǿngà kvt ngà gvzà nøt dvshv̀ng bǿngà. Ngà nø ang dv́l tiq gǿ lè øng dvrà wvng nø dvdvmshø̀nge. Iwe ngà lvpat taq màná dv̀mrø cv̄nshì rà tiqpv̀n lè lú nòe. Ang svng shø̀nò we kàrì taqkèní lún bǿngà we nø ngà nøt zaq we mvíni màshvla dø shø̀n bǿngà rì nø vmv́ngá mì nø kadvgvp gø màshvla we kà mvshø̀nlv́m ngà nøt rvtshø̀ng bǿngà. Wedø màshvla we shø̀nò we taqkèní ngà gø cv̄nshì rà tiqpv̀n lè íe. Ang svng gø gvzà oqà wvnge. Màshvla we kà shø̀ nì kvt nø tiqni nøt byolv́m lòng svng gvyaqkéò nø nøt vdòng taqø màshvla we wa yv́ngshìe. Wervtnø vnvm vchvng rìe, shvla dø kà shø̀ nì nø shvla dø v́l dvzaqshàì. Yalvng rvtø̀ taq nøngmaq tasv̀ng taqlè nònggùn vzíkéì nø shvla we kà shø̀n we nvng shóngnøt dvtan nì kvt nø gvzà byo dø v́l shvla padø vsvng dvpvt gø cv̄nshì rà í nø nøtshø̀m dvbùlv́m gø íe. Nøngmaq tasv̀ng taqlè vpǿkéì nø shvla we kà shø̀ nì we taqkèní rvgaq mvdv̀m taq vl we svngpv̀n dvcì shvngbe gø shóngnøt mvrézā nøt vl we vsvng rì bung mvnshì longe. Shvngbe svng pà mvrá. Nøt dv́ngkèní nà svng jø̀ngjø̀ng shónge. Vsvng kèní shóngnøt jø̀ní nà svng shóng yv̀ngà. Hu nà kv́mlé gvtà. Rvgaq yachvng mvdv̀m ngà shóngnøt shvngbe nà ó íe èkv́m. Taq rvgaq v̄lshì, taq móng vsvngshì gø ngà ní shóngnøt nà vsø̀m. Nà kàrì nà døng shóngshø̀ng taq wv́ngshø̀ng we nà e. Angli yaq vlíng gø, mvshvng vlíng vmshì gø, ngv̀ng døng gø, vsø̀mlv́m ngà ní shóngnøt. Angli yaq vlíng nø, mvshvng vlíng vmshì gø, ngv̀ng døng nø, vsø̀mlv́m ngà ní shóngnøt. Nøt dv́ngkèní nà svng jø̀ngjø̀ng shónge. Vsvng kèní shóngnøt jø̀ní nà svng shóng yv̀ngà. Hu nà èkv́mlé gvtà. Rvgaq yachvng mvdv̀m ngà shóngnøt shvngbe nà ó íe èkv́m. Taq rvgaq v̄lshì, taq móng vsvngshì gø ngà ní shóngnøt nà vsø̀m. Nà ó kàrì nà døng shóngshø̀ng taq wv́ngshø̀ng we nà e. vlíng gø, mvrshv̀ng vlíngvmshì gø, ngv̀ng dø nø, vzø̀mlv́m màní shòng nø. Angní yà vlíng gø, mvrshv̀ng vlíngvmshì gø, ngv̀ng dø nø, vzø̀mlv́m màní shòng nø. Ngv̀ng dø shòng nø. Kvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng zing we dvtøt dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pv̀m mvrà vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni lvngcha nvng zing we lvmàng tìyø̄ taq nø, goziq lùng banlv́m dang nvng zing dø tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Tiq taq, nàò vgo chv̀ng shvngbe èziq kèní nø, mèjòr wa nø dètá we íe. Wervt tiqlvngcè yøpma ràe. Mø̀íni yøp mvbø̀n nìnø gopi tiqgok èaq nìgø shvlae wae. Vní taq goziq mvdv̀m gori dø vshv́m kèní ngúng mvnøq lá ngùng rvt íe wae. Wervt tiqaq ràe. Mø̀íni nv̀mcì tì tiqgok èaqò, mvcatshí tiqgok èaqò lòng nø shvlá vtv̀ng íe wae. Vshø̀m taq dv̀nggvng lùng mvnvtkéò dø vshv́m kèní nøt dvshàlv́m luq rvt íe wa nø dètá we íe. Wervt nøt lòng namshìcè èwáshì. Vrá nø vgo mvcì svng shvtìnkéò we mvtúrì 10 dang vsháng v́mpà mam weí shvtìnkéòe. Vní taq mvløt aq lòngí gø shvtìnkéòe. Vshø̀m taq mvnøqlá vkatshì lòngí gø shvtìnkéòe wae. Vbì taq cvga kvmùng dvchit mvnøqlá vm lòngí gø shvtìnkéòe wae. Pungwà taq mvshèr we nv̀mbø̀ng cøp weí gø tínsháòe. Vchuq taq yøp rvtø̀ mvman weí gø tínsháòe. Shvngøt taq yøp daqke vgo shvngbe gvdòngí wv̄mshì mvdaq. Vshat taq zā daqke vgo mvcì svng nashì màdvzá rò dø bv̀nlì wa lòngí gø shvtìnkéòe wae. Dvgø̀ taq dak dvdvm we mvvl vzing bø̀dè dø vl weí gø tínsháòe wae. 10 taq kà mvshø̀n weí gø tínsháòe wae. Wervt mvdv̀m ram taq vbá we 10 ciq rvtnø vgo mvcì shiqshv̀n tvrà svng gø̀yaqkéòe wa nø rvwv̄n paqzí hánglv́m dang taq gø vnǿn dvzá ròe wae. Vgo mvcì taq zǿmdv̀ng we v́mlv́m aqlv́m nv̀mbø̀ng vhàraq nøt vhàraq rì luqtv̀m dø zí mèlú nò yv́ng kèní gø vgo mvcì shiqshv̀n dang svng gø̀yaqkéòe wa nø shiqshv̀n dang nvng cing dø gùn dvtøpmò nø paqzí zi we shv̀ngkà taqkèní dvshvngshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. RVA Rvwàng dvcì shvngkà tánøng we vpǿ we vnvm shvngbe gǿ vrv̀m Gvray taqkèní mungsøl we ìshut ìgv̀n jejú lòng lelún.